dampak ekonomi dan dampak sosialnya luar biasa. Nah, Presiden melihat tadi yang disampaikan oleh Pak Menteri Perhubungan, studi mengenai tempat lapangan terbangan di Kediri panjang sekali. Mulai waktu itu kita bicara ketemu dengan berapa 6-7 bupati yang mereka minta dibangun di Tulungagung dan sudah hampir jadi waktu itu. Tapi dibantah kenapa studinya itu ada lagi yang membuat nilai tambah, yaitu akhirnya ambil Kediri karena Bu Kofifa tadi mengatakan sambungnya tadi jalan tol, kemudian masuk tadi para wisata di pantai selatan, terus kontaknya juga tadi ke Surabaya dan sebagainya. Peletakan batu pertama kita akan harap harus boleh nanti Januari tahun depan. Kita sudah mundur 1 tahun. Ya, sudah mundur 1 tahun. Jadi kalau kita mulai nanti Januari tahun depan, saya pikir 2021 akhir akan selesai seperti Kulon Progo.